Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iti dati may katlo a Domingo nga panang rambak tayo ti panagungar ni Kristo. Itultuloy tayo ari naen ti bilag na nga iso mangpapapigsa kada tayo, mangidordoron kada tayo, nga agaramid kadagiti pagayatan na, mangiwaragawag ti ibanghelyo na. Pagbabawyan tayo nga ro dagiti basbasol tayo tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Natay amin ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Apo mangasikan, Apo mangasikan, Apo mangasikan, mangasikan. Kristo man
Kristo mga sika, Kristo mga sika, mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika, Apo mga sika. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panaknakemda, ibunan nagdaga, itanok da ka pagrugba banda ka daydaya wenda ka agyaman kamten ka gapo iti naindaklan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, Apo Diyos na ilangitan na hari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumia Hesu Kristo, bugbog anak ni Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos ken anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, sika mangikan, kadagiti basbason ti lobong, kasiyan na kami, sika mangikan, kadagiti basbason ti lobong, awaten kadayko arararawli, sika situtukan, kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, Hesu Kristo kinasangwa, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti gloria ti Diyos Ama. Amen.
Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo, taagragsak kami, gapo ti pan nakapabaro, dagiti kararwami. Kat da kami amang ipaspasindayaw, ti pan nakaibilang mi nga anak mo. Patalgidam kadi tinagloryaan to apanagungarmi. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw ti aramid dagiti apostoles. Kinuna ni Pedro kadagiti tattao. Kakabsat nga Israelita, ti Diyos da Abraham, Isaac ken Jacob. Ti Diyos dagiti amma tayo, itanok na ni Jesus nga adipen na. Inyawat yo kadagiti agturturay, ket di yo binigbig iti saklang ni Pilato. Uray din ket dengnan awayawayaan ni Jesus. Nasantuan kinalinteg ni Jesus, hindi yu binigbig. Dinawat yu kiti nga wayawayaan ni Pilato, ti maysa mapapatay. Pinatay yu ti mangiturong kadagiti tattao iti biyag. Himnupay kasta, pinagungar ti Diyos, ket da kami ti makapaniknek iti daytoy. Kakabsat ko, amok nga da kayo ken dagiti agtuturay yu, inaramid yu ti kastoy ken Jesus, kapu iti saan yu apanakaam mo. Impakpakauna idi dagiti amin a profeta, ti pakaam mo iti Diyos, ang masapul nga agsagaba ti Kristo na. Kasta ti naaramid tapno matungpal daytoy. Agbabawi kayo nga rod, ket agsubli kayo iti Diyos. Tapno pakawanen na dagiti basbasol yu. Ti sao ti Apo. Maasi ka kadi kada kami o Apo. Ipangagnak kadi o Diyos no umawagak. Sika amang salaknib kanyak. Tinulungan nak idi nariribukak. Kasyan nak ket ipangag mo to'y kararag ko. Amen nyo apilyen ti Apo dagiti nalinteg ang maipaay ken kuana. Idaton nyo dagiti rumbeng ay daton iti Apo. Ket agtalek kayo ken kuana. Adu ti agkuna, umawat kami kumay ti bendisyon. Maasi ka kadi kada kami o Apo. O Apo, tirag ko nga ited mo kanyak, dakdakkel nga dayungan tirag ko dagiti adwan pagay ken arap. Apaman nga giddaak, makaturugak asitatal na. Tas ikalaeng o Apo timangted itinatalged na inana. Di may basa na daw ito muna surat ni San Juan. Anak ko, isurat ko daytoy kada kayo tapno di kay agbasol. Ngem no adda makabasol, adda mang ibabayet kada tayo iti Ama. Isu ni Jesu-Kristo ang nalinteg. Ni Kristo met laeng ti pakapakawanan dagiti basol tayo. Ket saan laeng dagiti basol tayo. No di pay ket dagiti basol ti amin nga tao. No tungpalin nyo dagiti bilin ti Dios, awan dudwa ngam ammo tayo. No addaag ko na ngam ammo na ti Dios, hindi na met tungpalen dagiti bilin na, ulbud ti kasta tao. Ket saan nagtaeng ti kanapudno ken kuana. Ngem no mangtungpal iti sao iti Dios, ipakita na nananay iti ayat na iti Dios. Ti pakapnikan nagbibiyag tayo iti Dios, isu daytoy. Tagko na nga agtalinaed iti Dios, masapol nga agbiag, akas ti panagbiag ni Jesu-Kristo. Ti sao ti Apo.
Ti apod ako mga kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Impadamag dagiti dua nga adalan tinaaramid idi addada iti dalan kenti pan nakalasin dati apo idi pinispisi na ti tinapay. Madama nga ipadpadamag da dagitoy idi killa at anagparang ni Jesus a mismo kadakwada. Talna kuma ti adda kada kayo kinunana kadakwada. Napalalo ti buteng ken kigtot da ket impagarup da nga alalya ti kitkitain da. Iti kasta kinuna ni Jesus kadakwada, apay amariribok kayo, apay nga agdwa-dwa kayo. Kitain nyo dagiti imima ken saksakak, siyak a mismo, sagidendak ket mapaniknikan nyo. Awan lasag ken tulang ti alalya, ngem adda kanyak, kas makita yo. Ida sasawen na daytoy, impakita na kadakwada dagiti ima ken sakana. Ngem idi di dapay lamamati, gapo tinapalalo aragsakda, ket mas daaw dapay laeng. Sinaludsod ni Jesus kadakwada, awan lat makandita. Inikkanda iti sangageret at inuno nga ikan. Inawat na sa nakinnan iti imatangda. Kalpasan na kinunana kadakwada, dagitoy dagiti imbagbagak kada kayo, idi addaak pay laeng iti arpadyo. Masapol amatungpal amin ana isurat maipapankanyak iti linteg ni Moises, iti sursurat dagiti propeta, ken dagiti salmo. Linukatan na ti isip da tapno maawatan da dagiti sursurat. Daytoy tinaisurat kinunana. Masapol nga agsagaba ti Kristo, ket agungar to iti maikatlo nga aldaw, ket itinagan na maikasabanto kadagiti amin at tattao manipod Jerusalem, ti mensahe nga agbabawi da kadagiti basbasol da, ket pakawanen to ida ti Diyos. Da kayo ti makasaksi kadagitoy. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi naminsan nga aldaw, 11, 1, nga tata, 14, 11. Imay dagitay mamadre ti Yakabugaw, at dabasit a kongregasyon di jay nga Poor Clares. Kadagitoy, kasla kwada, contemplative da. Adda nga agyan da yung unag ti kumbento nga agkarkararag. Kagapot ang mapanak no daduma mangmangted ti recollection kada tok ijay, yung kumbento da, gapot agaammo kami, gagayam kami, sang ka kunada, bisitahin ka namin, Father, kunada, ito'y kano. Kakunak mo, mayalis ako, hindi kay malaka umayon, kunak maganda daw yung simbahan mo. Hindi ko simbahan yun, simbahan ng Diyos. Ngayon, umay kami, kunada, imay da, inururay mi. Gaputa na, kalpasan nga nangan, nagpicture-picture da, kung nakadakwada, inte pasyarin dagiti na chapel dito nga naaramid dito Santa Cruz nga napipintas, kita kapariyaan kin ijay baksayan ko na tamakita yo. Ngamsakbay na, no hanggang ito nga umay no 19, kung ta mablesan jay madidikarar, may didikar kasla din na ididikar dito idi, yung simbaan jay suyo, mapangkayon to napintas. Intay pasyarin ng tahangkay ito makapasyarin ko na agkit-akit di may isa nga madari di pan nakapangulo da. Pagbiit laeng nadaras laeng dayta 20 minutes no nataray. Naglugang kanyak di jay medyo superior da. Sa di jay dua nga kadwada nga taga Kabugaw naglugan da di jay da mga mamadre nga inam o 5 ijay bangir nga lugan. Tagpat pataray kami. Hindi aglik-kulikon. Talyaw at talyaw di madre. Saan na yung mga kasama ko? Okay. Hayaan mo lang, sister. Alam naman nila yung daan. Basta wala naman sila ba, ibang mapupuntahan dyan lang. Sige, kuhan lang. Paano? Di ka no driver ka no ti partas adati, ganataray. Apay nga rin nga, nagbuntog. Lapatarayan tayo lata. Han na makita di likodan, agdanagan dati madre. Huwag kang mag-alala, sister, kunak.
Wala pang nakabalik na Madre na napunta dito kung nagdanag ka nga road. Nagdanag ka nga rodan. Hindi ko ang tumawagan, tawagan na. Nasyak ni makisarita, idinangag ko di bose di kadwan na nga Madre. Buhay pa sila, tara na. Mariribukan piman madanagan. Paano kung nahulog sila sa bangin kunanak kidi nasaya at tabukod mo ta kung bentaon kunak ko ikaw naman father ang hirap nang magyaya ng magmadre kunanak ang papako agyari na napiman imbay bayag dagayam imbon bontog da gapot handa mo unay agbibiyahe ay ka maululaw magayam nagay daddo mga mamadren nga napantasuyon kapag gatangam tibon namin iddag pasuyo ka awan ang talaga paila ka agkuripaspas ditan. Hindi jay, mariribukan la unay, kakunak ka, ba't ka masyadong takot? Ang kaunay mariribukan, na relax. Ikaw naman, Father, pag nawala yung mga kasama ko, wala kang tiwala sa Diyos, alangan naman na pabayaan na ganun na lang. Niyay, mariribukan. Huwag agpaiso, anya mo ti pakariribukan nyo. Kung na ni Apo Isus kadakwada, dagito'y adalan, nagapuda di imaos. Idi kakudkuyog da ni Apo Isus, napanda di imaos, nagpakni. Tapi nga napanda nagpakni, natay nga rin ni Apo Isus kay bagbaganda a Kristo. Kinapandan aglemengan, agyanda jayan. Nga kabayatan di pan nagnada, kinadwa ni Apo Isus ida, katungtungtong na ida. Idi kwan impadlaw na nga adayupay ti papanan na nya ti kunana, magkaumyan kadtuyen kunada maturog kan. Idi mangandan pisyen na titinapay. Idi ko na daytoy tibagi, alaen nyo, nya, kanan nyo. Nalukatan di pa, kinagkin ni dagda, oy ni Apo dayta, ni Apo, idinadlawdan nga ni Apo Isus, nagpukawan, nagsubli da adagos iya Jerusalem. Isumo lang nga bumarbara, diri nata, idi katungtungtong nata, kunada, kasla ko masumsumgar, gidok-dok da. Kaya di nakadanon dan Jerusalem, ipadpadamag da kadagiti tattao kadagiti adalan, nakita mi ti Apo kunada, nakipangan kada kami, nagparang manen ni Apo Isus, bla! O na, datan ni Apo Isus, nakigtot dan, alalya dato yan. Si kama mo makakita kin apong mo nga natay, niya ko umngar di kagaagtaray. Kanakita da mga naipunpon ni Apo Isus, pagamon datan, alalya kunadan nagbuteng dan, kanya ti kunana, anya ti pakabungan nyo, talna ti adda ko makada kayo. Anya ti pakariribukan nyo, kuna ni Apo Esos. Tapno ipanagnak na ngahan nga alalya ikandak ti makan, nanganan ti ikanan. Bagano hanga na idalan mo't panang daras na uno naging ingat. Kung kunana pa iyan, nangan nga rod, haan? Naging ingat pa ingatan ni Apo Esos, ijayan tayo pakita na mga hangal alya. Ang tatan, Diya ti sa ludsod na kadakwada, anya ti pakariribukan nyo. Kasi kanya tayo. At the moment, present moment, datayo nga tattao, panunutin nyo, anya mo ti pakariribukan nyo. Lahan nyo panunutin nyo sa bali, asika. Sika nga dumdungag, anya ti pakariribukan ko na. Awan. Nang kamariribukan ng iso, pag napagnakat ang agpidot ti silsilupinan, awanan. Napukaw ta tornilyo mo. Awan pakariribukan mo na ikadakas kan. Datayo, adda kanya-kanyang pakariribukan. Ang siyak ko ma, anya mo ti pakariribukan. Anya mo ti pagdanagan, pakariribukan. Napanak naka-schedule ak ti executive check-up kano. First time ko nga aramidan ijay bagyo. Ag 50 akton, golden boy akton, nangina akton, dagiti agpa-picture kanyak nanginan ton, nay. Laglagi po nyo, apa mga nag 50 ak, dagiti agpa-picture, nanginan taon. Kaya mapanak agpa-check up, anya nga tamo, pampanunutak mo, anya nga tamo, ibaga ti doktor nga sakit ko. Da kanser ta dalem mo, mamartek ka, kunan na siguro. Ada kanser ta mata, mapayaman, nagkusilap ka. Dagiti ko makasya ti bagana niya. Ada kanser ta dilam, apaya, ang kumamo nga chismusan, ada kay kumamo di jayan Madanagan akmat, anya ti kunana niya pakariribukan. Kaya kunanan tuki, di ka agbilang kan father sa nga pulo laengan. Nga tawan, ay haan, bulan, nya nga rod. 9,
8, 7, nay awa na matayak mag kadayay. Nya ti pakariribukam. So kung namat, ala nyaman day tang itid na mat, siyempre adala tamot taapay nga masapul mga iwanan ti bagi, sacred nga rudmat ti bagi. Tapno na may mayat nga pakaiday-dayawan niya po isugarod nga iwanan mat ti bagi. Haan nga abuswen. Tapno makapagtrabaho nga nasaya at kasla ko mamo jilugan mo, tapno agtalat ka jilugan mo, i-check up mo mat, maintenance, isugarod nga the maintenance. Bakariribukak no nya di sakit. Ngam ti adda nga pakariribukak. Into na malpas ti check up no agkurang di kwarta. Dayta dagis. Para inawak to jayan awan no para dalos ti pusod tinaganaken nga tadjayan. Anya ti pakariribukkan tayo. Anya dagiti agdama nga paka gulgulwan ti panunot tayo. Mostly kada tayo ka apoy kararagan na kami man. Apaya awang ko mati agsaksakit. Hantay mabalin nga ibaga nga awan ti agsaksakit. Hantay nga ibaga nga mabalin nga awang ko alam no hang ko mga no mabalbalin awang ko nga maakseptaren tayo nga nayon ti biyag. Ti panagsakitan? Oy. Ti magaming kararag tayo ka, apo, nagadungag sakit, siyak paila makiwismisa, dagiti ko makaarubak nga chismosa, Apay nga giramang ka. Si kalatan, Hindi, akseptaran tayo di jay, ti kunana, nyanaganan, no sakit ti kabutang tayo, normal day ta. Nayon ti biyag tayo asibibiyag. Kano ti pakariribukam ko, po, adda mo dagiti nakamurmo, anak iti nakaparparanoid nga tattao nga, adala nagbukol basit mo nga, kamuro dyan ti ubot, nagkakansira, ni katinda ubot kaon, ala haanan nga mangan, haanan nga, ngimato labas ita, diabetic na, haanan nga mangan, madepresen, adda nga matayan, normal aday ta. Anya pakariribukan tayo, awang ko mataya po, mabalin ayamat. Kunada nga ro dagiti barkada kita nga mamarte ka, kaano tayo nga matay, no dita ibirok-biro ka. Ana nga mabalin nga awan ti matay at dalak ta akseptaren tayo, sakit. Nga maakseptaren tayo, nga at dalak ta matay. Kano iso pakadanagam ka, apo awang ko matay, madi ang mga kararagday ta. Alam no, kung manumatay kami kahang kumapay nga tatangam, agigiddan kami kumahang, nagmayat ko man niya. Tapno tabla. Yahan nga mabalin nga kararag na yan, we have to accept nga na yun na, anyat pakadanagam. Tinakarkaro mga dengdenggan nga makaparurod matiri na nga kungkunana, anyan to nga tati itsurak no matayak, natay kalagaro, ng pakarikotampay na tarupam. Dahito ito ti picture ko. 20 years old ka, 80 na, kas ano nga rin nga malasin da nga sika. Nya pa nagiti pakariribukan tayo, awang ko problema, hanga mabalin nga awan ti problema. Nayon ti biyag tayo dayta. Nayon, at dalat na pa, nagbakit, pa naglakay, ipapatay. Hada nga rin nagpakpakararag ti gayem na, apaya, agtrab-trabaho ti mercury drug, nga nangatot saad na. Kinaatake na tayon. Katiko na kadi ka pelagamin, alununan amin nga agas yung tatamno na pigsakay nga kanayon. Hinaldaw nga sangasako ta kanang laman. Ngamatay tayo laktaan, normal at ibiyag tayo dayta. Hindi rabi, adama pangkulinan nga gayom ko di ay siyon. Di jay. Ilukatan dan sa jotek na di rabi, tada blood clot. Kung imula tayo panunot tayo nga hantay ko mga kasehang nga mabalin nayon amin ti panagbiag tayo. Mabalin nga anadan di bagi, mabalin nga tulungan, mabalin nga disiplinaan, tapnohan unay nga nakaro mga agsakit, ngam dumteng tumlata aday ta agundaway. Iso nga tataan niya ti pakarikrikutan tayo. Anya ti pakariribukan tayo. Tataagdama. Ti pakadanagam ka, anya pakariribukam ka, kas anong to dagiti apukon apo. Apaya nga problemam dagiti apom. Nagado pa'y mariribukan, Father, papanam, anya pakariribukam? No papanakta, resyapal. Sinon to agyan, ito ka problema yung tuma. Apay nga problema yung adan to lataas umukat. Dahil nagado pakariribukan tayo, ngam amuyo ka kabsat, ti kumarumbang nga pakariribukan tayo tata.
Tatta nga gundaway, ramrambakan tayo ti panagungar niya. Hello? Ramrambakan tayo panagungar niya. Mamati kayo kinapo Isus nga nagungar? Mano percent? Basit lang, brother, basit. Inayabandak nga nagtok, idi kalman, idi Knights of Columbus, ijay Aladbar, ijay Kawayan. Dagitay 4th degree. Nangangaton nga saad, dagitay Knights of Columbus. Naggaputi La Union, Ilocos Norte, ken Ilocos Sur. Adudamat, agduagasot da. Titapik da, faith in action. Nada di jay Vice Supreme da, ka naggapot jay Bicol. Imay, ta Vice iti entero a Pilipinas da jay. Kada jay ti faith in action, titapik da, kumayamat. Kati sa ludsod ko kada, do you have the faith? Yes. Adda pamati tay amin. Kas ano ka unag, adda laeng narabrabaw ti pamati na, adda na ununag, adda seryoso pamati na, ngam uray no kas ano ka unag, day tanga pamati no dadduma, mapuy-poison day tanga pamati, iso nga haan nga umiso jay pamati, kindi jay aramid mo. Hanga agbagay jay pamati kin aramid, ngamin, uray adda pamati, mapuison. Iso nga hangag bagay yun. Kunak nga rod ga, even our religiosity, di kina religyosom, asidagak di simbaan, agserserbiak, kaanak-anak ti pade, kasinsin ko pade, gayem ka ni pade. Awang problema. No once nga intangsit mo day takin, asidag mo simbaan, pride day jayan, di aramid mo na nga maibagay iya pamati mo, dadael na poison. Kati ko mapakariribukan tayo tatta kakabsat, nagmayat ko mga ti pampanunutan tayo tatta agdama. DJ kayat ko, adda kayat mo nga aramidan, yes. Do you have the talent? Yes. Do you have the skills? Yes. Do you have the means, the treasure? Yes. Kayak data, adal ko, adda kabaulak, adda sanikwak, adda laing ko. Adda kayat ko nga aramidan, ti saludsod, kung mga pakariribukan tay tata, no na unag aklase ti pamati, di jay kayat ko, maibagay ka di ijay kayat ni Apo Diyos. Daytoy aramidak, kayat kadimat ni Apo Diyos para kanya. Na unag aklase ti pamati day jay. Mas malalim ko na day jay, tanaglakatay mga agaramid. You help your church? Well and good. You help your brothers and sisters? Yes, well and good. Agtrabaho ka, one, ngam ti saludsod na, kayat ka di ni Apo Diyos. Dayta aramidem. Sa bali dayjay, naunag dayjay. So nga dagayem ko, kunak kanya na, ingka ipanta anak mo ijay seminaryo. Father, may sa lalaki, please. Kayat mo as ina, siyempre, bagim ta anak mo, haan? Ngumnong ko na ngayon ni Apo Diyos ka, ingka ipan dyan seminary. Apo, sa balila dawatin na, dahi tila karoba ko. Dili ka daw. Di nga ro, ko na nga, your will or His will? Kuno kayat na ngay, madimot Apo. Hindi yan, naglaka nga surutan. Siguro nga, adin na ti papa ng father. Dito kayat nga po Diyos idtan, kompormenton, at damot enlist tami nga papanan ngam hanggang wish ko lang day dyan. Dito kaya na, naan father, iyay ka kumaayan me. Broha kayo ko naman. Kung kunakla. Nanya di kaya nag-isurutem, nasakit para kanya tayo, hanga mabalin, masapul asumuro tayo, isuti ko mapakariribukan tayo tata, nagpintas panunutin. No, deja aramiden tayo, deja kayat tayo, isumat ti kayat na pagdugtungan, pagsaipan, amoy ti pagsaipan. Han nga agkontra di kayat nakin kaya mo. Maikadwa pakariribukan tayo. Ti ko mapakariribukan tayo tata, agtrabaho ka nga nasaya at won, aglulwalo ka, won, agserserbi ka kadagiti tao, won. Tumultulong ka kadagiti tao, won. Awang problema dayta. Ngam ti saludsod. Dijay ka di aramidem para kanya na, won no para king ka.
nasakit dayjay, ado dagiti tumultulong, iwan mang tedda, tumultulong da kadagiti kakabsat da kada ko no dadduma, jay bagida ti maitantanok. Agserserbida, nga ti pagarup da parakin ni Apo Diyos, ngam di isuda mo ti serserbian da di bagbagida. Nariga dayjay. Iso nga kunada, the most selfish one-letter word, kunana ni kwadayjay niya, is the word I. I. Me. The me first mentality. Nakabukbutang dayjay. Uray ko na mga mamati ka kin ni Apo Jesus. No dayjay panagdaydayaw mo ka isubsublim nga para kanyam. Allah, iso ko mapakariribukan tayo, iso nga ko na tayo ka. Apo, daytoy ka di aramidat para king ka, no para kanya. Nagaduti agko na, Father, nagpintas dato'y simbaan mo. No, daw may bumisbisita ka, jati bagada ka, katusakla ko mati sa gagaluda. This is not my church. This is His church. Anyang urti ko nak, I founded this church, I built this church, ko nakar, awanan kaano pa iti pan nakaisalakan kada tayo, no dahi ti panunot tayo, adayon ahanan nga maibagay. Kano di jay aramidin tayo, agserserbi, isogaro di jay, kabukbutan di jay word nga ay. Isogarod nga, kabukbutan di ta, inaramid ti lubong nga, selfie. Di mat? Uray awandan at daak selfie ni, ipay may dik mo datoy, napanak na kimisa, niya ka, mas done with Father Rupaw, nalpasan, nagado mo tinag-like, imay mo dinay dayaw ni Apo, yun so no, may impadpadayaw ta, may pakawan ng Apo, at picture kay tulat tamot, narigatin, bagayon to nga awanan ng nanginan ton, ag 50 akton. Kada jangar ti lawagan tayo kuma, di mission tayo, sino ti maidaydayaw, ijay aramiden tayo. I, me, Tagalog, ako, Ilocano, siya, in Chinese, nuhaha muanya niya, jak maamu gamin ti agjen. Ano di jati kabukbuteng. Uray agserserbi ka kadagiti tao, uray tumultulong ka. Uray ko na mga idaydayaw mo para kini Apo, uray nga tanaganam nga for the Lord. Ngam no adda jay panunot mo nga para kanyam tapno maitanop ka uray basit laeng. Nakabukbuteng di. Sugar di jay kumati pakariribukan tayo. Di jay kumati bagatay kanya na. Apo Jesus nga nagungar, anya daytoy. Is this for me or for you? Uray simple nga trabaho no maidaydayaw ni Apo Diyos, addapan nakaisalakan. Uray simple nga aramid no para kanya na, addapan nakaisalakan. Uray dakkel nga aramid, nagado nga aramid. No haan nga para kanya na, para kingka, adayo narigat ti maisalakan. Isungor nga tata, anya ko mati pakariribukan nyo ko na ni Apo Jesus, siyak ko man niya, siyak personally siyak. No kumanin ko na ni Apo Jesus tatak, nalang karkararagak di malam nga jay blessed sacrament ka. Hanya ti pakariribukam day taman ti kayat ko nga ma-develop, i-develop mo kuma kung kunakan niya na. Kanya ti pakariribukam dinamag kaslan na damdamagan kanyak ka. Para kanyak ka di no para kanyada. Para kanyam. Nagdaw may ag-picture ka, Father, ag-picture taman, wen, follower nak namin, thank you, follower nak, wen, iburay mo no at damakaadal. Sangka kunak kadakwada, maidaydayaw, ti Diyos, haang kumaangada tayo. Temptation day dyan. Uray siyak mat, temptation mat, padi Temptation mat, Ori ka dagit agkolekta lang ako na, di pa nagkolekta da ka, medyo adakwa na ka. Api nga, agkolekta ka latang, normal nga dapat lang medyo pakwa na ka. Wow, baka paraking kamo day jay, pampanunutam nga, ag-make upak nga nalaing ka, babay mo ka dagit. Baka ni Apo Diyos na hanga ni Apo Diyos maidaydayaw, dakes. Ang kakabsat, dahil lang nagpintas ko mga pakariribukan tayo. Umuna, di kayat na, iso ka di para kanyak, di kayat ko, maiyan nurot ka di pagayatan na. Amin nga aramid ko, maidaydayaw ka di isuna, uno dahi siyak ti maidaydayaw. No once nga napan kanyak,
No kunamon di programang ke siyak, bagik, kukwak, nakabubutungan, dangerousan, delikadon. Iso nga nagrigat, tatako matako na tayo ni Kristo nga nagungan, tilat ako mapampanunutan tayo, uray pa nakapsot tayo, uray managbasol tayo, iso nalat ako mati maidaydayaw. Uri ka dito umayo pan nakimisa, yes, pasantun na kay ni Apo Diyos. Bigbigan na di sakripisyo yo. Ngam di sakripisyo yo nga imay, iso na ko mati maidaydayaw. Tano iso na idaydayaw mo, Apo, agsubli agrasya nakaado, agsubsobraan. Amin, panagtrabaho, panagnegosyo, kada kita'y simple nga aramid tayo, no maitad tayo kanya na para may sunat maidaydayaw, agsubli nga minaribo. Isugurod nga, ikaten tayo dijay ay factor na. Ikaten tayo kumadimi factor. Kisayan tayo kumadijay siyak factor. Kisayan tayo kumadijay ako factor. Kisayan tayo kumadyan ni how new hey factor. Nga bahagi tayo. Dahil ko matirumbang nga pakaidaydayaw na. So ako na tayo, do you have the faith in Jesus? Yes. Ada pamatim one. Baka poison mat. Ada pamatim kini Apo Jesus? Yes. Unang di aramid mo ka baka parakan niya mat. Hala, adapay time tayo nga mang-check, adapay gundaway tayo nga mang-correct, adapay gundaway tayo nga agparinto mga agpakumbaba, ibaga tayo para king ka. Para king ka, para king ka. Paduyak-yak tayo iti pamati-mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama, ti sakbay ti amin at tiyempo, Diyos ang nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos ang nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan ang naparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana, naaramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet ang nailansa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga mamatiak met ti Espiritu Santo nga Apo ken mangmangted iti biag iso agtaw diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamatiak met ti iglesia maymaysa Katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti nantay. Biag ti lubong amasakbayan, ama. Hintay ko mararag ken ni nagungar a Kristo, tapno degdegan na kumati pamati tayo ken kuana, ket ikan na tayo iti tured nga agpaay asaksina, iti tunggal panggep ko na tayo, ari ti gloria, denggen na kamkadi. Idawdawatan tayo tenterong iglesia, ana isaknap iti sa ngalubungan, mamalbaliw kuma iti nga nababayan ti kinaragsak, ngayon pa ay iti pamati na ti panagungar, kumararag tayo iti Apo. Tapno mapakired kumay ti Santo Papa, dagiti obispo, ken dagiti papadi tayo, iti panagserbida, tina espirituan na kasapulan tayo, kumararag tayo. Idawdawatan tayo met dagiti marigrigat, tapno masarakan da kuma ni Kristo, kadagiti mang tartaripato kadakwada, iti nainkabsatan a panagayat, kumararag tayo iti Apo.
Madantay ko ma iti natib kera pamati. Ken kinapasnek nga agserbi iti pagimbagan, iti padatay a tao. Kumararag tayo iti apo. Agbiag tayo kuma nga agin nayat. Masursuro tayo kuma akas kadagiti muna a Kristiyano. Tagririn nanod kadagiti imbag. Ken kasapulan tayo. Kumararag tayo iti apo. Agulimek tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Apo mi a Jesus a Kristo, pagturayam kumati ayat iti sidong mi, ket si amo kam kuma iti kaaddam iti inaldaw apan nagbiag mi. Ipakita kuma ti biag mi nga adda kakada kami dawatin mi daytoy gapuken Kristo nga apo mi. Itinay mo yang isa pagyaman, apoy awan pinaruan ako, sabay kumahat at napangikaryan, na umawat di magiging darang. Bunga iman mo, getri-getri, idatun metalkan, anak tuan suni, amin narasang lading igay sa ligid ka, o Diyos na puni. Itinay mo yang isa pagyaman, apoy awan pinaruan ako, sabay umangat at naikaryan, na umawat di magiging amin ako ngayon sagot ko ng may kaibigan, when amin ko umay ko pinagod kaya Diyos ko, kas pangyaman mo inahin ka mo. Itinay mo yang isa pagyaman, apoy awan pinaruan ako, sabay umangat at naikaryan, na umawat di magiging darang. Bunga iman mo, getri-getri, idatun metalkan, anak mansuni, amin narasang lading igay sa ligid ka, o Diyos nga puni. Itinay
kayo'y ang isang pangyaman. Ako'y yaman inanumagano sa may lupanan ng higaya na umahati magiging narang. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ken kasta met pagimbagan tayo ken di kadagupan ti nasantuan nga iglesia na awatem kad apo daytoy daton ti agragragsak nga iglesia. Inted mo kada kami ti poon ti kasta unay a panagrag-o kasta kumapay nga itdem to kada kami. Ti panaglak ammi kadagiti bunga ti agnanayon aragsak gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay a maikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo, ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam, ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo saan anamingga amang idaton iti bagina a maipaay kada kami, ket itasaklang mo, sa lakniban na kami babaen, ti di agresat a panangibabait na, naisakripisyo ket no pay napapatay sa anen amatay no dikat agbiagen adi agsarday kanan sata agrag uti sa ngalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Tiyapo a Diyos, dagiti amin naparswa. Di langit ken raganap nuday ti patay na dayawan. Hosanna ikangatwan, madaydayan, iyong may pinagang iyako. Hosanna ikangatwan. Pudno unay apo, biig ka akinasanto, kat sika ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paimo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tada ito iti bagik isa may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon na tulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Babae ti krus mo, kenin ka panagungan. Inakaminsalatan, manubuti sa ngalubungan. Inakaminsalatan, manubuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami makirano, diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo, ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam dayak na anadyusan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida ti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, keneng gasata na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, ket walwan tayo iti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo.
Kami, baybaya manugutin suhi-suhi sa laban na pagpili natin. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok, may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti ginagasa tanam namaen mi, kan iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Sakupon dito try, ipanakabalin ken dayaw, dan nangayon na dito ang sana. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti hibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak, titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia. Kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayami kapya. Pero di Diyos sa pampunas basta sultilubo. Ako kanasigan. Pero di Diyos sa pampunas basta sultilubo. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat ka iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakaniya, hindi may salay nga sa mapayong bagbang, ti karakara. Magiging darang ni Kristo at salamat, indang mahalin, asan ka ibuwan, sa may buhay, dahil panangan, pindang mabulong, kapiat sa kalubungan, ni Cristo Jesus, anak buah na suti,
Ni Kristo asalamat, hinggang mahati, asang nangihungan, sabay kumahal, dahil iyak halaga, hinggang magulog, kabiyak sa kalooban. Nadaig sa langit, hinggang umasidin, daide pasilaw ibiyang, hinggang isegin. Tuy sibukin niya, hinggang ni Kristo asalamat, hinggang mawalin, asang kahilingan, sabay kumahal, dahil iyak halaga, hinggang magulog, kabiyak sa kumararag tayo. Awatem kad Apo, daytoy daton ti agragragsak nga iglesyam, inted mo kada kami. Apo kitain na kamkad at taom, pinabaro na kami babaen dagiti inggakat mo nga aramidem manipod iti agnanayon. Ipaay mo kumangarod, tamaragpat mi tinagloryaan na panagungar to ti bagimi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Agtamed tayo taawaten tayo ti nadaega pamindisyon. Ti Diyos anang ted kada kayo itibo nga ti pannakaisalakan ken mamagbalin kada kayo nga anak na babaen ti panagungar ni Kristo. Ibukbok na kumakada kayo ti bendisyon na. Amen. Inted na kada kayo ti agnanayon awaya-waya babaen ti panubot na sapay kuma takastapay nga iparabor na ti pannakairagpat yo ti agnanayon a ginagasat. Amen. Nagungar kayon babaen ti bunyag ken ti pamati ken Kristo. Kasta kumamit a babaen ti nasingpet a panagbiagyo mairanod kayto ken kuana sa dilangit. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.
Nagyaman kay Tito. Nagyaman kay Benaglag sakay, iyamin ang marabunay. Yak akerin daramin namin, sabay kumakaingay.